Ihr erschter Gedanke vun Lina Sommer. Die Witfra Schmidt steht uf de Schwell vor ihrem kleene Haus. Sie denkt an ihren äänzige Sohn, der lang im Feld schun draus. Sie macht sich doppelt Sorg um ihn, weil er so schwach, so zart un weil er, schun als kleener Bu, vun so re stille Art. Kummt en Soldat die Gass eruff, so breet, so stolz, so rund, hot Urlaub uf e korzi Zeit, is luschtig un gesund. Es alte Frache denkt: „Wer is jetzt des? Ich kenn se all, oh mei, der stammt jo net aus unserm Ort, des muss en Fremde sei.“ Jetzt macht er Halt vor ihre Deer un präsentiert's Gewehr. „Ei Mutterche, lieb Mutterche, sag, kennscht mich do net mehr?“ Die Witfra Schmidt hot wie e Kind gelacht un ach geflennt. „Mein liewer Bu, oh wann dich doch dein Vatter sehe kennt.“